ang kaisa kok sana musungo jemia wo Facebook WhatsApp norok masa burinya bulai man nugui man khana abno tini ang tini sana bagai ma phaikia ang sana ni bagai video mas ramka toka abo bujak man hingka hingke ab burini saya mancin kun saya kere bini saya an bagai bo puja kha bo tamni puja hingka hingke puilan siming paito jrang nong no saikna rna puila wo hingka hingke ang bo sinman hingke ama kese sinu bong parawo ani mare hamjak thango ang bong para beraina hanai thangpuro borok ani mare songno nogo beraina hanai phaipuro hingka ang sini laikha bo bai kok rok salaikha kolaikha hingke namrok nalaikha puro hingke number nawi ang salja nogo problem gunai ang bara tongkha bara tongmani bisingo ang bara chena hanai ang bara mayang tongkha hingke bo sawo oko ang bai bara share kai tongphai di ni sawo hingke ang bo bai thangai tongoi kha dui ek mas singya oko busuro ongkhana ek sapta rok ongkhana ek mas ya ek sapta rok ongkhana bo bai tongmani hingke ang afro saimangkha je bo drugs rok sawo rok ne ang saimangkha hingke ang bo drugs rok puila khang bono drugs rok sawo ni saisimaya hingke pore o hingke ang bo bai tongkha kokha hingke ang bono drugs sawo ni saiman thangkha hingke salsa hingke bo tofana ano obisoro no thana hini logi sano obisoro no kalbari o thana hini bini yarni bondol ni kalbari pho hingke ano bon logi tlang thangkha hingke ang thangkha bo baksa hingke thangmani pore o hingke phaikha phai 2-3 din hai tongkha hingke tongbara o phai tongkha 2-3 din hai taisa hingke ang bo dol ni kalbari ni invite mangkha hingke ang thana hini bono ang saka hingke bo thangya hini sawo ang bono thanda hini singmani bo khe thangya hini sawo hingke ang sajungpon thangsina hini saka bono hingke tongra de hini hino bo ano engko ang kaisa jaga thang phaigrina hinai an phun tlangai thango bo afro drugs engko sana bagai te mangni buri bin logi tongo adino hingke a mangni buri bai borok borjon drugs sana hinai drugs nahana hinai thanglai kya an phun tlangai thango adino engka ang bongno wait khai tongkha na singui tongkha borok no puro phaino hinai ang adino kalbar thana hinai ang bongno na singui tongkha hingke ang afro tara hora ke dama bari ba hingke ang let titing damani puila o ang bini je a bego ri bini ri tongo hinai ang saimiya let titing dakha ang ani rino ang a bego ani let titing dawai a bini bisingo bego ri tongmani ang saimiya hingke ang phat phat ke ri dama ba asuk khel khaijakliya bini je ri tu tong kwrui hingke ang ani ri dabai kha hingke bo sokbai kya hingke sokbai kya hingke bo phaima logi se ri check khayo bego bini ri tira tlang tlang ya amhaike check khayo hingke check khaikha hingke bo bini ri kaisa mankha bag tolao ekdom tolao bini ri kaisa mankha amo kunuya okosi tamsin khamo shirt t-shirt je kaisa hingke bo t-shirt kaisa tolao klai tongo bai bo bahaike ano sikok hinai bo saimangkha ba bini ari kaisa dam busuk ba bo ano sai tongo ri khogo hayengo hinai hingke tokhono bo ano afro bo ri sikok rok hinai ri khogoi talangma nai rok hinai t-shirt kaisa baisa ri khogoi talangma nai hinai ri sikok rok hinai bo ano busuka laman siming busuka bo ano busuka hingke ang tokhono ani ri rok kun phan talangli adino jokhon te bo bai bujak hingke ang bo ekta phano bono ang yak boti saya bo ano nuko adino nuko boti khe bukha hingke wall rogo pura ano bokhorok rogo tok kha wall o bokhorok rogo tok winai rwkha hingke pore o kat tukura rok bai bo bokhorok rogo tok kha kokha ani pura murkuru afro phatui thangkha hingke bisingo bo thapra rok rwo phikung rogo baske busuka bwkhana saisike bukha bo tofano ang bono ekta phano yakti saliya ang amtwi kheno nogo thangpai kha nokni borok no call khai ang thangpai kha ang adino o buri no ang thana o FIR bo sika ang bini bagui thana o case bo rikha ang o buri no ta ano bumantui nokni borok rok thana o bo case rwkha bini mungtui tofano omo chwngno taisa mane bono phiyogri rikha chwng kunphano khailiya o buri no hingke ang bono phiyogri rikha chwng kunphano khailiya o buri no hingke ang haike no nogo siring thangui tongoi kha 1 বছর hai thangui tongoi kha ta eko tak bai khe 1 বছর wngkha ta haibano ang oro taisa tamano haimankhe bisi balogio kho hingke haike hingke bo ano nukha hingke no walaini logi mangsa sano waisa puro bo haino walni logi sano afuro bo bazaro liktomni bazaro thana hinai thangpuro o ofuro bo haino temasa khoroksa bwrui sabjing logi tongo bini
Hingke burinyo bo tamjen khunjo serek sabui borok ang bai walane logi sano apro bahani buri bekenai hingke apro bo ang pun sabuliya hingke kok fegra tegra salayo apro bo buri bekenai hingke ang amtike kati phayo ka apro bo hingke usgango je norok je video viral amtike nugui tongman Facebook WhatsApp nugui tongmani hingke adino sung kunu bulani hani sung kun plan khaijak grai bulani hani bo thangmaya sung chini manai bekenai ani manai bekenai berai tongma hani sung thangmani adino hingke bono nugui riwo bo sungno nugui singo hai hinai norok biang thanai sa hani sungo hingke sung saka sung yangono berai tongma hani haimani hinai saka sung hingke bini to already no norok to dongo TV rogo joto jaga news nugui mankhana hojon kolni mo drugs awi buri bara talangai thuni ro norok nugui mankhana news viral ungjak norok to nugui mankhana video viral ungjak rok hojon kolni mo thangui nai bara o buri talangai thumaro norok nugui mankhana news bo nugui mankhana amo buri no je bujangnai buri no afro bara o talangai thuni norok je news honungmani buri no mo viral ngo afro bo hingke jeng video no jeng nugjak borok viral wngman rok obo badia borok onek no tebo viral koto ungjak borok ni 2-3 ta video viral ungjak tongo hingke jeng obono uansugui nai jeng bobai tongkhe to jeng hani hamjaknai bole bo to kaisa drugs janai bwrui drugs o ako hingke jeng borok bai bwtui khe kok saui tongma ba hingke buibo to jengno bobai tongkha hingke to buibo to jengno hanai bole bobai kwrwngui tongkhe to bobai gwdalai tongkhe to jengno bo hani uansuknai drugs janai bwrui hinai uansuknai bole hingke jeng hai hinui nai jeng bono care khaiya nai jeng bono care khaiya ke jeng ajaga nai thangpaikha hingke thangman bisingo tofano bo jengno rwtharu adino bo je bo bujangmani dino bo haino bo jengno rwtharui walini kaisa sanui tongo adino bo haino jeng bono kunu khaigala kamo bosi swkang yakti sabmani bagui se jeng bono ma busio kisa hingke adino bo jeng bono care khaiya kese thangpaikha jeng kunu bugula khamu bono jeng bo bulaina hani thangya berai tongma hani jeng thamani hingke borok bo phaio bo ke saisukno teke bini dol chwla rok tongo wansa rok tei sabo tong 6-7 jona hai tongo bwrui ni ukologo chwla rok hingke chwla rok hingke onne side o achugui tonglaio hingke bo hingke saisukno chwngno chwngbai kok sana hinui bulaina hinui phaiya bo ang saimaiya hingke chwng bo bulaina hinui thangya chwng berai tongma hinui thangmani hingke chwng achugui tongmase bathak di himang khanaia da bwrui bwrui hinui chwngno rwthari haio hingke chwng bathaka bono nugui hingke tamo sadi hinui bono hingka hingke bo sao nung tamo ano Chompanogor o manjakhe bunai no hingka hingke bo sao nung tamo ano Chompanogor o manjakhe bunai rok hinui sa hamlaja hinui sao nung ano Chompanogor o manjakhe buna hinui sa hamlaja hinui sao hingke ang saka bono nono sabo sa nono buna hinui samani nono sabo sa sadi hinui hingkata bo sao noko ang khwnao hinui sao hingke nono sabo sa je sanai borok no bwskango tubudi swnglaia ni bwskango no hinui ang saka haipano ang khwnajak hinui se nung ano bunai tam nung ano Chompanogor o bunai hinui hino do bulasa hinui hino bo ano hingke tofano afuru bo ang yakti saya hingke ang hingka bono tofano ang bo joli titing hingka nung khano bunai haida bulasa budi hinui hingkata ani kunu saya se kwrui hingke ang bo budin hinui ma sinai bole amo se bo ano bukha tam khaina sa hinui se bwkhanai sachi gese bui tongkha bo ano bwkhanai sachi gese kang puila bu hingka ba hingke tofano ang afuru bono yakti saya ko bwkhanai sachikmani bo ano isi yakaliya er bisingo bo an logi tongnai mwnai je norok nugui mankhana video afuru bwrui an logi tongnai bo bugula khamo bono afuru bo an bwkhanai sachigui tongo bisingo bo bono borok na hinui chwngno mana khaina hinui haifuru bo se ano bwkhanai sachigui tongkha hingke ba bo chwngno mana khaina hinui romase swkangna naimase bwrui onek mosi maniya ani je bwkhanai romani ani je logi tongnai an mwnaino bo waisa ni bohogo lathi ririkha hingke bo jolijagui bono kisa bukha angbo bukha an mwnaino se lathi ririkha hingke ba angbo businai ni bole ma businai ta bosi an bwkhanai bo yesi yakaliya je bisingo bo bini chaya gosiya bo an mwnaino se lathi riri bohogo hingke ang bagui ang bono ma bukha je tamni hingke norok je video nukmani hingke norok chwngno siming buma nukkhana manio ang chwngno siming buma nukkhana tamni hingke bo bufuru hingke afuru kephanchi kwrui chwng 3 jona si chwng bwrui ni dolok tongo bwrui ni dolo hingke onek hachalo hingke chwng bufuru bulaifuru hingke je bo bufuru hingke bwrui je bujangnai
bo singno first bo puro hingka hingke afurgo video saknai si kere ke phansi kere sing 3 jona si hingke asla rok hingka ayang onek hajalo si borok kuno saisi maya sing je afuru bolai puru ke phan kere afuru sing 3 jona si bosa sikang yakti sawo bo singno bufuru hingka ke video saknai kere sing je furu bono bukha afuru hingka hingke chini dol phaine kisa video sakha omo bo sing kuno video sakma rok sing kuno saisi maya